Hola, ¿cómo les va? Increíble, vengo del mecánico, me acaban de cobrar 2.500 pesos para sacarme un ruido del auto, porque el ruido me hacía el motor, crac, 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 no había vuelta. El tipo se lo llevé en menos de 2 minutos, me dijo ya está arreglado y me cobró 2.500 pesos. Cuando le dije, ¿qué tiene? Y lo único que tenés que hacer es cambiar de lugar al perro. ¿Por qué? Y por esto, porque el ruido era él. Ahora se me solucionaron los temas del ruido del motor.